Manipuri Wari channel asibu subscribe tawbiyu. Subscribe namaba matungda bell icon da munambiyu. Anau video sing lakpada khangnaba. Aduga video sing asibusu like tawbiyu. Amadi share tawba kaubiganu. Thoiba kaidawrege hayuse nangi apambado Henthoi horen yum yobuga call tawro Thoiba tawrake soidana tawrake ado nang kapanuko Henthoi Thoiba yamung chalukhige ko Henthoi Thoiba chatkre Henthoi nokphe tawna mathanda panghada harau jakre Thoiba mayum yoraga call tawgadabadu manine thabak ama chalusine ngaiduna leirambadagi Thoiba Henthoi da call tawrudre Henthoi mathanta sauningba poklei machindasu murum soli kayada matat haikriba nupano moithem tawraga thanamlaga call ga tawraktiye charoida ai ngasisu chaka mata charoida nupa singse moithem yamna haibajani ngasigi numita call hek tawraktraba hayengmak akoi chigi manakta chatkigeba ma khanganeba nungsibuga sardana numit asigi numidang oina Thoibana call tawraklami yam kuina ring khingde ring hek chatpaga Henthoi sat adum paidai Thoiba hello Henthoi chak charabo nangbo Henthoi kabirakanamta Thoiba ngasai normal ta horadaine nangbo Henthoi yare khangjare nangna ibu moithem tawraga thambiramba natro Thoiba kanana moithem tawrage Henthoi nangna tawri dudi yum yobuga call tawrakani hairaga tawraktri dudi Thoiba aigi ningai chawbi Henthoi nangbu karamna loina sigaibo se yambung wa haige se Henthoi hairkano mata taningde Thoiba ningai do tawrano mi nangbo se khummo nangbo chak charabro Henthoi chade mata nangna call tawtri fawa charoina chade Thoiba ado ai call tawrabanina chaba yare ko Henthoi charoi mata Thoiba kari ningai no me Henthoi nangna tawrisibo call tawtri pau charoi haire call tawre charo haire adusu charoi haire ai kaido haibano laga chak inbido mungaire Henthoi adunabu farene adudi adu oiradi chani Thoiba ngausinanu se chak du chathuro Henthoi nangna yum yobuga call tawrakani hairaga tawbirakte Thoiba ngasai aina yum hek yobuga damani do thabak ama chalusena ngaiduna leirame aduda thabak to chaminarure halakpada numit tare adugine hauji call tawreise Henthoi sengabane Thoiba asengbani me nangbo ado chak tu chathu haiba nasado yararoi haibani nangbo Henthoi hoi chak pudi charageba ado Thoiba ado kaidoraba hayune nangna hainingbado Henthoi dayambungna aise asengbagi nungsibra Thoiba Henthoi gi wahangduda sor asangba mo hondoklaga tapna hairei Thoiba Henthoi aigi punsida nupi amatada ichilsina nungsi hairaktri hanna su yenglude adubu aise nangi nungsibagi thaurina chena kisinkhra male nangi nakta leirikai nungai badawna tawi nangna choitrang patrang pangangda ngangbado taningduna talai nungsiye Henthoi ai nangbu thamoi singna nungsiye ado Henthoi nang yambungbu nungsiba tambiramaga ahenba thiduna yambungbu thadok piramnaga chatkinuko yambung yamwa hauneba hantamukti Henthoi khumlaktre Thoibana adumna serious tana harakpaduda mabungning amuk nungsikhra male leliba phurit khudangdo aduna khubak yongna chingtharaga tarakliba mapido amuk taithoksai Henthoina tumina laikhibaduda Thoibana amuk hairei Thoiba Henthoi tabro yambungna haise Henthoi taye Thoiba kaidawrge nang kappiro kapkanuse kaigino nangna kappibo Henthoi da yambungna haiba waisingdo yamna nungsiba aduda kapninglaktana kappani Thoiba angawbisidi asigibu thaoina kappi yarese kappanu chathouro aisu charukige Henthoi hoi ado horen chak to agadi wari sanararoidro
Thoiba Horendo message oina thanarase ai nupi nahaga amuktasu wari sanabasu tawraktaba nina imagi mangda sum ikaiba adunani message oina thanaba tanbro Henthoi tande aigidi nungtigi pawu adum phaunaradi yare Thoiba phauna duini nungtigi ado chakto chatho uro yambung thamlage ko Henthoi hoi thammo phone thamnakre matam kuina fumduna lainaramba thamoi anigi nungsiba ngasidi maning tamkhre nongmata wari sanadana message thanadana haukhiba numit yawramde Henthoi gi oina jefam thoibada oirami thoibadusu Henthoi gi ningaida umsum sumkhre nongma Henthoina college halakpada mamaga mabunga wari sanaduna lairami Henthoina thongjin marumdagi lummaga tarami achauba ima akoi Henthoi se angang su oirida adugi sumathakta mana tamliba mahise ningthi jana tamjaki sanu aduga masaga sanaba thabak amasu yengbige na khale Henthoi gi mama hoine adubudi tawni ne aduda namabu oina hairisina mahido adum tamjasanu tawbutabu mangol kathok waroi pot purga thamsi sinine masida aina su hoyenadi hairamdre isa singa tanareki gi hairambani Henthoi mama gi wahaidu tabada swailawi mathanta mukhalli is aibu luhongdorba isana su yadana moina ai kidnap tawdorba adudi ai hauji kaidawni kanade dayambungda call tawraga ibani jelasi hairage is masak su khangdaba nupadubu aine leiduiba aduga tamo dada kaina seba ka tawduiba ngamaroi kanade ai call tawrukhige Henthoi magi kada prap changki mama su asobasu Henthoi changki badu uhowi adubu kaurudre wari duda mai onsilli achauba ima akoi Henthoi gi mayum makai panbagi matang sidi masana sum lepsa sanuda ma angang masa su nate magi su khangna sanaba leirambasu kanana khangani sigumbagi matang se aigi wadi masana dum lepsabana fanida Henthoi gi mama khangdre da tawrisi namabok na marol ama ai uba yadre nupado yamna fai thabak adu tawi ada tawi haidana sakiba wari sina amuktoiba ai ko ka ngawba jani achauba ho ado imana fajana hairo icha se angang su oiri mahisi su mapung phana tamjakisanu matam char kanda adugi wado khanarasi haiko mama hantak hairakladi adumna hairage ado nangna kamdauba achauba kaino aingonda mu onsil laisina mama nangdi sumaina sum lairage hairibro achauba au aidi sumaina sum laiba tare kai kana duino nupi thiraga kok chauna nabani sina dum hena nungaireda thiraroi nupi ga mata mama hey karan ngangnu nang achauba icha piba ani suban nate natomtani ne ngaikho nangi khangna chanaba lairaga su pusilao laitragana ima thiroro achauba is haipa sabiranu amta yare ai thokpa dum thijage migi macha masuga mu hairu launuko mama adubu haiwani nangi khangnaba lairadi purao hairi dana imasu achauba ho purake lauruki gi gamta asi hariga achauba phuk haugatlaga thoki mama kaya danu yengune mase magi wari hek saruradi phuk hakta haugatlikiba masibu sanana nupiga thiraroi doribra khangdeme somdana Henthoi thoibada call hanjin tawrami thoibadi thabak matam oibana call labasu pairaktre Henthoi upai leitraduna Sonia da muk call tawrami Sonia hello Henthoi Sonia nang akhoi damta lakera natragana ai la uro Sonia kaino nangbu nayum yaurabro Henthoi yaure kaino yum yauragane nangonda call tawreise Sonia kai leirige nasado aduk yamna charang nai dubo nati nangi dayambungdo saunarabra haiba Henthoi magadi saunadi ado wa aruba ma leireba ibani amta tanase haiba Sonia ado kai wano haira udana Henthoi ai luhongdore Sonia Henthoi gi wahai duda mamit khanglaw lakthoi aduga hairi ha nangbu chielabo Henthoi chiende akhoi maga tamogana ai isana yadana kidnap tawraga nupa amada luhongbi dawre Sonia kaini Henthoi nangna haidubo tamo hoi ima hoi nabu nang laik tambasu loidringai sida hekta luhongbi gedrane
ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯗꯥ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯗꯦꯕꯗꯥꯁ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯗꯦꯕꯗꯥꯁꯀ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯃꯣꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯕꯣꯛꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ꯫ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛꯀ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯦꯡꯛꯁ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ꯫